Aduh, Parwati, tiang Mahadéwané. Aduh, kéné Mahadéwa, eh. Aduh. Aduh, lah atin tiang kéné Mahadéwa. Wéh. Eh, jero, nak Mahadéwa nak. Dah, kéné gedé. To Mahadéwa to adané ba pangkatné ba brigadir. Yang né Mahadéwa pangkatné ké. Brigidik. Ingsun dén uta lawan sira Sang Sinuhun Patni. Yang kautus antuk Ida. Dadi duta. Ya, inggih. Duta Kabupatén Gianyar, ah. Wéh. Netesaken panglamar Diah Ratna Mangali. Netesan panglamar Ida Diah Ratna Mangali. Duaning bekelo sajan Ida Diah Ratna. Apa? Misi elok-elok kéto, Bro. Saja nak menegaskan pang seken kéto, pang seken. Kayang jani masih sing ada, apa jua apa yu Ida Diah Ratna Mangali apa? Jua apa enggak? Ya sing jua aja kan jua. Oh, punapi? Niki mawasta I Karung. Ya dah, Karung. Karung. Oh, lah. Mawaling sonata tanya. Siapa kang dasa nama? Hei. Jani mangkin mawali titiang mataken, sapa sira ragané? Sira tiang. Inggih. Tiang Mahadéwa. Béh, béh, kurang Mahadéwa, habis kéto peteng Mahadéwa. Uduh Yai, ing mula natanana, maka ngaran Patih, Patih. Adi, adi. Patih Madru niki. Ya, Patih Madru. Madru ngawak Patih Madri. Madri. Pinaka dulang mangan sira Sri Nara. Pinaka tameng dadan Ida Sang Prabu. Pinaka pangambeng-ambeng di jagat Kediri. Anu di Kediri aja. Duh, Yai Ratu. Ngadi, adi sanget jegég. Ana idep pingulun kaya mangkin. Nah. Wipraya angwangsulaken panglamaran. Eh, kéné nah. Pang pada jelas. Mumpung ketemu, raga larung. Yang Gusti Patih. Nggih. Tujuan tiang mriki boya wénten tios jaga ngungsi gumi Dirah ké bakal ngwaliang panglamare. Nggih. Mangkin dumun. Mataken titiang kén raga, eh. Hah? Kén kriana Patih Madri niki. Hah? Dua Diah Ratna Mangali kawangsul lah kéto. Kauliang. Dadi uliang. Nak bisa. Apa pelih nak, eh? Nak bisa kéné koné. Dadi koné. Yan bapakné siap, anakné siap. Yan bapak, yan inané macan, panakné pasti macan. Macan. Yan inané nyalian, panakné nyalian. Sing ada macan mamanak bigul. Konén karuan to. Hah? Nak ada né tu, laut umah tiang, oh. Mon? Bapakné petani. Mon? Panakné sarjana, ya. Oh. Oh? Ao. Wah, apa? Yé. Wéh, kemudian apa pelih né Diah Ratna Mangali yang kéné matakon tiang jani kén beli. Mon? Né sedek kan Ida Sasuwun kang anggon rabi Ida Diah Ratna Mangali. Hitung raga, ah? Né ngudiang panak Patih Madri maing lagi kuliah. Wéh, mara kadén suba. Betetes. Waduh. Apa, Ben, apa? Né Ida Gusti Patih. Dadi duta bakal nguliang pengawal Ida Ratna Mangali. Bekaruan dadi duta ning dadi utusan, ning Ida Sang Prabu di Jeblek né. Hah? Mapatan tulus sira Sri Narananda angambil sira. Pokokné sing bayu Ida Sang Prabu bakal ngambil Diah Ratna Mangali. Jagat Kediri aja amangguh kabencan. Ganto pangranang pakrimi banyak liu tawang. Jagat Kediri raja né. Mawinan kawangsulang jani. Jani suba. Madri, cai Madri. Woi. Ada uyan siapa ya? Apa ben mai? Ayo, malu banyak. Sini ke musuh apa tu? Ci masih bani-bani wangsulaken Diah Ratna Mangali. Kakak dia ngapa? Ih, bani-bani, cai. Kadang ni, kadang ni. Yéning dadi lah, ngomong kita mawalia. Ing ulun Patih Madé tadi. Jani dingehang. Lawan kita wong. Mawali, mawali. Jak, jak orang kita ke guru ni mau. Nak buang kan? Kéngkén. Kalau ngaé hujan angin jadi ni. Hah. Apa, apa hujan tuh? Enak, suka banget. Kalau saya sandal. Apa, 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 orang cai? Tapi kan cai ngomongnya jani suba ya. Yang saja cai kriana patih. Eh, jani suba édéng, édéng kebisan cai dah. Iki sing nuding. Wéh, ngenep-ngenep apa ngasihnya? Nuding. Eh, masalah buat lo. Terus gue bilang, "Wah," gitu. Iya. Kamu harus nempel di sini, tahu nggak? Sampai kamu bilang, "Tokek, tokek, tokek, tokek." Saya tokek. Karena kamu kayak tokek. Nah, tapi kayak tokek sing kéngkén. Yang penting Lawan lo. Sakéning ayu idepku tan satinut. Kéngkén, nang mula dadi duta kang meraga. Yan mangkana tan urungan. Hei, ini nawang apa sing? Apa madan duta? Duta kita nang putus, putus kena meragat, yén sing I Patih Madé kita meragat tengah. Nidung setengah putus. Duh, becang jani pang tawang ci. Bawa patut dadi putusan. Ci dadi putusan jamai. Oh. Jani bekajak jajan nasi dini. Yang sing pegat lima cantang awan cantang ebot. Eh, ya, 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 ya. Lawan, dia ambil. Eh, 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 Nirdon, Nirdon, sang dadi sisia Walunate. Macam tu. Macam tu, alih. Sing bani beli tu. Jalawan, bayi ngalang. Saksana, saksana. Apa, apa, kerja masih apa? Beli namasan, beli masan nama siap di tengah ni ngoyong sing ada cak ada. Laki-laki. Ternyata kadang cang radong ni. Sore kan malu. Hijau deh, hijau. Petang-petang masih macam-macam. Ajan lemo sing noleh-noleh. Karo munto kebisan cai ni. Wah. Weh, ya, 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 cai. Mas, pada pun, ah. Eh. Lak atine. Atiang. Eh. Geger kena nyai. Sesat. Tak bisa marong ngogar munto. Nih, rarung, nih, rarung, nih, rarung. Weh. Kedat tuh, Mas, weh. Nih, sing tepuk. Ayo, kan kedat bekeblok ke yo. Aja dong nih, nang rarung. Jangan macam-macam. Eh, rarung. Oyok di wong. Mula nyi dadi nak luh lemus sing nyak ngugum nyi. Hah? Apa lagi ni? Kalau pakai sana. Sekarang aduh. Bayang-bayang, bayang-bayang. Ah. Ah, kalian, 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 ayo, ayo. katekening paliwara kita. Ai, titiang Ratu, rauh tangkil Ratu. Sang Sinuhun Patih. Ampura aken. Ampurayang, ampurayang titiang Ratu, kéntenipun Gunung Ratu. Duaning titiang kakasoran antuk ipun I Patih Madri, déréng titiang rauh rika ring Kediri Raja sampun cegatan titiang sareng Kriana Patih Madri, tur kabayang-bayang titiang Ratu. Nén, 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 kemek-kemek mémé bandung, bangun, Nyai. Inggih. Mapan natan sida umanjing marikanang Kediri Pura. Nénten mrasidayang titiang ranjing ka Kediri Raja Ratu. Dong sing kat nyineng ka puri Kediriné. Ingsun kacandak lawan sira Kriana Patih Madri. Rika titiang cadang antuk Kriana Patih Madri, Ratu. Adi Patih Madri bani nyandak pajalan nyai nak kénkén né? Duaning Kriana Patih Madri jaga ngwangsulaken Ida Diah Ratna Manggali. Ida pinaka duta mriki, Ratu, jaga ngwangsulaken Ida Diah Ratna Manggali. Waduh! Syah! Sing pelih panarkan mémé Ni Walu Natra. Uli pidan bo, bo tarka mémé mirib mémé lakar gaéna, lek-lek jengah no, tekén Prabu Kediri Rajané. Dong semayan ia lakar mendak pianak mémén Ratna Manggali. Ping telu, ping pat, antosang bulan nang kudang bulan sing ada nyekenang. Dong ko kéné penekané. Yéh! Prabu Kediri Raja nista inganika. Eh, Prabu Kediri Raja cai nista saja cai Prabu nista. Ya, ya, mikiri duduk amak-amak dikang. Sang kesatria nata weruh di karang jagat raya. Yan kéné pajalan cai cai sing kesatria adané, sing raja kesatria. Ring endi semayan ta mendak anakku, Ratna Manggali ring endi? Eh, ija janji cai, ija janji cai. Kang Ida Diah Ratna Manggali bani cai nguliang mai ka Kediri Raja. Raja apa nitya kén semaya? Ingkar janji ipun. Bendan ja raja ada nitya kén semaya, wong guminé. Ai nggih yan sapuniki kadi mangkin wicarané punapiang to, Ratu? Jengah, gas-gas nguh. Pedih pasang I Walu Nata. Ni. Mula kéné, mirib né titi pangancan. Mémé lakar nyengahang pedih pasang méméné. Né jani lan. Bo ada titi né lakar tuut, yén sing ada titi né lakar tuut, sing nyidang majalan pangliakané. Jani lan ka Kahyangan Dalem. Kemuné alih, upakara sregepang. Lan nunas ica ditu jani yén sing ida ngicén panugrahan, yén sing ida nyén nguakang, mémé sing lakar nyidang ngugun gumi Kediri Rajané. Engkén mai, nyak lakar ajak nunas panugrahan. Sang Sinuhun Patni, anedeng iring. Ai nggih yan sapunika baos Palungguh Ratu. Duresan, duresan mamarga Ratu, titiang wantah sairing. Ing ketua lis étrané jani tutup pajalan méméné. Ai nggih yan sapunika duresan, duresan Ratu. Wara-wara yayan mangkiné sampun tumiba marwa dadi kanang sétara. Aning pamunang agung natanan sisal. Yak enak pada ngarcana ri padanira Hyang Betari. Ai ngiring sané mangkin Ratu, tunas ica ring Ida Betari Ratu, duresan. Oh, ulun patut kabut alit. Sigra-sigra tumutun murut. Aku, aku sing apa dento? Marep maring bener. Enak, enak aku rahayu. Nah. Sabda labda-labda dirgayusa. Makin Betara itu. Asem kertel. Anakku. Apan sampun maweh sahananing mawisésa. Maweh kang durga kabeh. Sang Hyang Tri Dya Daksa Saksa. Surup ring awak Sri Ratu. Angaweh sada bayu lan idep. Sang Hyang Rangkus Pranda. Sumurup maring Pramananta. Angaweh kadirgayusan. Sang Hyang Rangkus Jagat. Sumurup maring Kulita. Mamirtani ngantan kacitra dening sarwa lelandep. Wakulun Paduka Betari ayo tuning mangkana. Dadi paramanikanang suksema luir saturaning. Apan sampun paweh panugrahan mangkana. Yayan mangkana sigra mangkana luwuh marwata di kamar kayangan. Aluh, aluh, silupa. Wah, Om Nyai Ratu. Apan sampun paweh panugrahan. Mapan suba kaicén panugrahan. Kabisan nyainé nyidang matuhkan kabisan méméné. Kéwala matek karupa nyai nu kena. Yén mémé nyidang ngrangsuk karupa putih, nyai nyidang ngrangsuk karupa barak. Ya nimetanang kita paratiang kapang. Lih, tongos nyainé. Lih, lih. Melah, melah, Luh. Coba jani kabisané, Luh, Luh. Duaning Luh basuba maan panugrahan ring Ida Betari Luh, Luh. Sisioné sami Ratu sané mangkin. Jani pang pada mesuang kawisésan. Sisioné adang. Lakar bareng nutup pajalan I Rarung nglarang pangarekan. Akan para sisioné. Nah, adén-adén ajak makejang. Jani Nyai kapandikayang tangkil ring jang sesuunan. Liak gedé. Maréné, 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 boy nganika. Orang ngendi kita atlam-atlaman, peparek-peparek lawan sini belum ada. Mai, mai, mai. Nah, adén-adén ajak makejang. Duaning Nyai suba ada di jang sesuunan jani matur-matur Nyai Luh. Singgih, Sang Sinuhun Patih. Yéning kadi apunapa, anyingén akéh sisia bersama. Inggih, durusan, durusan sabar wacana ring sisioné sami Ratu. Nanak wateking sisian sira I Walunata. Ida mangaran I Lenek, I Lenek. Makésa wedana jaran buyang Ida Lenek ketekén ikanang kadi. Muang sakatan ikanang sisia bersama. Mangké sigra-sigra gelar panikanang pangarekan. Menadi apa inganika? Matumpang-tumpang luir genita. Ayo, peparengan maruka kanikanang Kediri Raja. Didi di mata wahakanu. Pabuyang-buyang di gorang, pasilap-silap kanikanang luar. Rasta kanikanang Kediri Raja. Ada apa inganika? Nah, adén-adén kok ajak makejang. Lenda lendi Nyai Mahésa Wedana. Jani Nyai édéngan édéng kabisan Nyai né. Dadi apa Nyai bisa? Liak budak setegal, liak gundul. Jani suba édéng kabisané. Wong jagat Kediri Rajané, yang sing ngidang Nyai dadi paguyang ning warang. Badia sing lemu jagat Kediri Rajané. Nirdon, nirdon Nyai Luh. Men-men kéngkén. Ngidang apa sing? Boyot mangkana sigra-sigra kuwi ngani kemara kali kena pemerintah. Nah, yan kéto lautan-lautan Luh. Jani suba édéngan-édéng pusuang kabisan Nyainé. Mémé pepareng-pepareng lawan inganika. Yan, yan. Dalem Danu Wisésa. Patut pada. Wah. Artian takon sira Arung sampun ngambek. Manuti rupa punadi liang abang siringan. Aduh, manuti rupa punadi kanang. Aduh, punadi kanang. Aduh, aduh. Waduh, bibar. Oh, Makejang liang makeber, sisian makejang makeber. Ada ninggal bumi Kediri rajané. Ada nyamahkan sakananing desti. Teluh Taranjana. Becik bumi Kediri rajané. Dija I Rarung lakuna? Luh, Luh Larung mai Luh, dija Luh ngejah-ngejah Luh. Yé. Adén suba nglekas dadi liak. Nu nyela bongkot ya. Makejang suba nglekas. Nak dija gén Nyai melali? Nak déréng waktuna niki ngedéng kesaktian, kesaktian. Yang pun wénten kriana Patih Madri wau tiang ngedéng kesaktian. Jajan liak pengéténg Nyai. Sira édéng tiang kesaktian titiangé. Ni pang sing pocol Nyai maan panugrahan. Jani édéngan tekén mémé, omong kén bisa ndéh. Apin ngéné pepelajahan méméné, baang mémé tekén Nyai. Jani édéngan. Nah, jani ba édéng-édéng kawisésané né, Luh. Mau kemu édéngan, pang kena ban mémé apa suba ngincek. Inggih, Sang Sinuhun Patni. Mana dah? Nah, lautan-lautan, Luh. Pemunadi Rangda Barak. Kabinawa rupaku. Reres, reres adi. Wong kabeh. Apan Sang Hyang Triodasa Saci sumurup maring awak sariran, angawit sabda bayu. Sang Hyang Rakus Jagat sumurup maring pramananku, angawit kadipayasan. Nang Kediri Raja. Apan mangkin I Rarung tan alah. Éh, éh, para watekin para sisia. Énurek, mangkin lumaris maluku maring Kediri Raja. Angrejek rikanang Kediri Raja. Énurek, rakit, sira. Ah, lén dadi kelus gumi, jani jalan ka Kahyangan Dalem nunas ica. Suéné lén klias gumi. Sesukat, oh, ngwaliang penglamar. Ngiring, ngiring, dadah apa ngaran? Yén kéné dadi pakibas sing buungan, Ida Walunata bakal. Sing ja buung rejek ka jagat. Oh, ngiring, ngiring, ngasih jam. Yén nemoni ngenah. Sing mat. Numodot bareng-bareng né. Dunia dialasin bareng. Jani ka dalem, cang jani ya milu ka dalem. Yuk, ke jalan terus kena kéné. Éh, Ram. Éh, kareng ya, wé. Kang kadiang punapa ki? Nak kéngkén maka sujatiné keneh kié. Cang ka dalem nyi milu di ka dalem. Di luwungé keneh nyi jelék tampi kena mapan peteng-peteng di dalem. Kéngkén itung nyi. Hah? Oh, pang tawang ci itung cang. Oh. Cang kan nyejek ci ba mai. Pak yang sing magantung ci di punyan dini jak sing. Cang lagi jejak nyi. Apung cang, apung cang najin liak. Beh. Liakan. Nah, jani cang jejak né. Saksana. Kemudian ci nengil ditu mai yang saja cai balik. Éh, Patih Madri. Tuh. Yén ki larung angrugaken jagat Kediri Raja. Tuh, yén kéné munyin ya és krim ké mamané né. Iya, iya. Saksana. Éh, Madri cai melang béng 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 kuping cai né. Oh. Cang mai tawang cai. Kéngkén. Kangugan Kediri Raja né kéngkén kena cai né. Tuh. Wah, riwus kareng ada di saksana. Éh. Rarung, rarung anaké buka nyai. Mula yukti kita antek-antek sira Walunata. Mula saja nyai. Apa adané murid, murid sira Walunata ngira. Surat-surat kita amarakan anu anak. Bang sepalan majik nyu dan main mau. Éh, sing suud-suud ngai banyak gumi anak buka nyai. Yan mula yukti kita prawira. Lah, yan mula sakti anak buka nyai. Ing mula Patih Madri tak dulur. Yan mula nyi sekan wanin, da nyi dini ké ngomong langkahi mayat orang mati. Wéh, cai né muani-muani ajak lu. Tek nglawan luh mencang muné sing ngidang. Béh, nista cai né. Ling ija cai bani, mai lawan cang. Nah, ling ija, ling di samping. Apa ling di dori? Ah. Ija cai bani. Ling muka. Mai cai. Kawi sesanda. Éh, édéng, édéng, kawi sesanda, bedék cai mamunyi. Né lagi tawani. Apa né? Tawani né. Ah, kéto ké bisané, ah, cucian dah lo. Éh, lo, larung, lak adi jani baé déng. Nah. Matiang ya Patih Madri. Iya tuh ya kén tanda ya, ah. Yang sing pegat wong ya. Lah adine ini pang tiang sing dadi saté, né sing saté lilit. Nah, yén cang dadi saté nyikel panggang tang nas. Mata melekas dadi keris perit ya. Jak padamang. Eh, larung kuwi. Larung Nyai, ke badak nyi bisa dadi keris perit kan. Si Garuda. Enak, tuan nyi, tuan nyi. Tuan dua kengkleng-kengkleng. Garuda kan pecah. Mati nasi jadi. Segera. Ternyata keris rusak apa kan Gusti Patih. Keris lengkang-lengkong apa sing rusak ya? Terus, terus, terus. Alon-alon, alon-alon. Gusti Patih, mai, mai. Ternyata baat Gusti Patih. Ulang, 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 apa ini, Dut? Ngiring, ngiring, ngiring. Tangkil, tangkil. Kudiang, kudiang, jadi pamadaya. Becik, ini sing kéné sing kéto. Gusti Patih, dari Patih pangandel-andel semua masih sing ngidang. Sing ngidang, tiang. Nyama braya, makaluk. Ah, mai, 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 delok nyama braya. Banyak, banyak itu. Jalan-jalan apa? Aduh. Sira, sira puniki, sira. Titiang I Walian Pengeng niki. Walian, walian. Nggih. Mriki, mriki, kebuka, kebuka. Nggih. Loh, loh, loh. Meh, aduh, aduh, engké. Kebuka, kebuka, ditu, ditu. Manggalang ini alih mikrofon. Jeh. Weh. Yo, arep kema, arep kema coba. Wah. Ampun, nak kénten. Ternyata, ternyata benar Bapak Pragina paling ngalih mikrofon. Ini kéto. Iya, ngapa mikrofon? Tes, tes, tes. Satu, dua, tiga, tes, tes. Aduh. Ampun nak kénten. Jero balian, jero balian. Nggih. Sugra tiang jero balian. Nggih, nak pramada. Ternyata jero balian. Badan tiang kaput dah. Oh, tepuk tiang napi niki. Hah, beleg, beleg. Beleg, beleg. Kéngkén né cening maya sebab apa né, nah. Beleg, beleg. Aduh. Ulang, ulang, ulang lagi. Arep kema nang ngigel, lengeh. Arep kema ngigel, lengeh. Iya, tiang kéné, tiang tumbén ngayah. Aduh. Wah. Ulang, ulang. Pol. Tepuk tiang napi kéné. Sing tepuk let. Ulang, ulang, ulang. Wah, rot, rot. Sing, yang rot. Ada belinggih ini. Ada belinggih. Sang Hyang Licin. Ah. Lebih baik digandong saja. Nggih. Nggih, jero balian? Nggih, tiang balian pengang niki. Balian pengang. Nggih. Wah, né boné balian sakti di Tohpati. Nggih. Udah. Udah. Ah, sini, sini. Sini, sini, sini. Sira, sira niki jero. Aduh, sini liun nah sakit. Bos, bos, nah sakit. Tawang, tawang. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Ya. Ini jalan deh. Oh, nah. Aduh, apa duit rumah, eh? Oh, kenapa ini kiri? Oh. Ah, yang kéné, Bang, balian king. Tiang gua belagat. Ah, jani jero balian menang niki sareng mriki. Tiang mriki. Sira niki, niki kan. Ah, niki kan sira niki dibeling. Wéh, adi acum jero majalan nika. Api acum. Nggih, mara ibi tepuk tiang di bebas nika. Batis tepuk dui. Oh, nggih. Hei, hei, hei. Belinggih, belinggih. Méh. Wéh. Tulung nak jero, ampun nak kénten lé nak perot nika. Tuh, ternyata liu nak gelem nih. Ba terkenal baliané ngubat nak gelem, ngubat nak gelem dasa sia mati. Sing 11 kan ya. Ngubat dasa 11 pasti. Nih. Niki, niki nak kebalian napi kunang sing nak mati nih. Oh, kebalian. Kebalian. Ketujuh ada mangkin. Niki udah beling. Aduh. Wéh, ampun nak keras-keras kénten ngeplok. Demen ngaé kan. Jani sakit basangé. Aplok kok kita sing dadi kita. Ah, mangkin jero balian, mangkin nambané. Baliané milu sing ngejar laléné kéné ngejar-ngejar. Balian gelem niki. Anu napa? Oh. Ais. Ternyata baliané sing seger masih ya. Oh, bapak pengocok malu. Oh, karuan pengocok yang pengocok misi mako nih. Meh. Pengocok misi mako bang cepok nake peno. Melang, melang, melang. Ah, pang bi gelem dodono alih bin. Melang, melang. Eh, ngubadeng arep kemo napa? Rajeng. Biasa. Arep kemo, arep kemo jauhnya. Coba deh ditu. Mriki anak kita. Arep kemo jauhnya. Wéh. Gendang panakné. Ah. Ampun, ini keras-keras pokoknya. Sudah petang-petang. Meh. Jero sakit, sakit. Sakit. Meh kan ngesek demen ati ta. Ah, bapak kalau ngelocok malu. Ngelocok misi mako banyak nake peno. Res. Aduh. Ampun tungkat yang kena. Tapi, tapi ini kau, Pak. Nggih, nggih, nggih. Pak, tiang mangkin. Nggih, nggih. Mangkin, mangkin, dumun. Ayo, ayo, ayo. Nggih. Aduh, lagi pesu beli. Ados jeruk kénten niki. Wah, sariné beliau né. Wah, balian sari niki. Wah. Mangkin apa, sari, sari. Orang ke bolong mesti nang sari. Oke, oke, oke. Apa, apa? Nggih. Lah, sasak sisik itu, aduh. Wah, tinggal semeng ini, nah. Dija kantong, sing apa kantong, engké apa pipis. Bang, bang. Wadah jaler. Bang. Jaler, siap. Bang, pakai apa tiang tak nunas sesari nika. Oyong, iba, oyong. Sak, sak, sik, sik. Benang, benang numun, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Makin numun, benang. Aduh, geden tiang sakit. Ayo, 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 ayo. Kéné, mau beli mama. Jago. Disuwun ucap céléng bila-bilaan. Wéh, rapi niki. Oh, énten. Nggih, malih jebos jero énten. Wéh, dija sakit niki. Nah, kau niki. Wah, saru-saru aja balian ini, ya. Balian, bejak, bejak ini. Wah, udah makejang bejak balian peneng nih. Ten, ten napi, napi. Saru grepe-grepe limane. Wih. Oh. Jero ngubah dah. Tidak niki. Ngubah tiang beli. Kami kurang beradab. Nak ngubah dah, nak lakar mau pijit malu, pijit malu, berijo. Nah, ubah dah ya malu dini nah. Pang énggal ya mati cangkel kali. Nek sini. Wih. Méméné ngamah di pohon nih. Nah, sesaré nih, nah pinyep itu nih mamplok. Ah. Nah, itu pun. Sakit. Demen ngaé, di ngaé sing sakit. Sing, gitu. Béh, apa, bang, apa, apa, cepok lo. Nih, gitu. Bang dua misi mikrofon nasi. Méh. Aduh. Bisa, entar tes, tes, tes. Ah. Itu, tes, tes. Aduh, sekendang. Niki setiman pranda lukat niki. Méh. Nggih, jero balian tiang lungsur mau pamit, jero balian. Nggih, nggih, nggih. Méh. Mau kudang bulan ini, nah. 6 bulan. Wah. Wah, apa niki itu? Nggih, kalian niki, kan niki. Ada napa? Apa ibi tepuk bapa di bebas itu Gus Mantro niki sepeda kelayut-kelayut. Ya, bah kéné kan kurangné. Lo, lo nyén adané sebenarné? Lo Tina, Beli. Lo Tina. Méh. Ya bapa anggo anu kan luung dah aman di rumah. Méh bani ngalih kurang kéné kan selingkuhan kan. Ki jero niki ling ijo niki. Ya saking ijo niku. Ijo niku niki. Di luar negeri. Méh. Jadi jelek aja jenang jero kéné ya. Bagus balian anu kéné. Bah, méh, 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 wong anu kéné. Nah, jani bapa kal ngubah deh jani né, né. Di prasida seger né, né, né. Da cening kendal. Di mati pang kudiang mah. Ngalih bengkuran ben. Sira nyak mati tiang ke tan nyak mati, bapa ke sing nyak mati. Bapa ke dot nu idup deh, né, né. Ada dong bapa, apa balih dini, né. Oh, nggih. Méh, jejak ya kéné. Sama dia nganggo kéné. Nah, jani bang, tiang jani lolo. Hei, pi maro man ngecok né, nah. Mangkin dumun kalau liak ilang niki. Wah. Dados bang taluh liak niki. Hah, yén kayun taluh liak niki segar niki. Yén tan ya, oke, nggih, niki, niki encahné niki. Niki nggih. Ngangang bébéh ah. Yah. Kok kocok dia malu. Ah. Elah. Ah. Nang, nang. Yah. Adi jero. Kéngkén né nang ubah dah. Dah, dah, dah. Jangan dadar, jangan lah. Héi, adi sipa? Héi. Héi, ang. Mai, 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 mai. Mai, mulih, mulih, mulih. Eh, aduh, aduh, nah, jani né, nah, nah. Mai, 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 Bapak tutup dah, alihang jalan. Mai, jalan. Wah, aduh, jani. Ada, ada. Wéh, kekutang Bapak, Bapak nak sing nawang umah né kéné. Inggih, nawegang titiang Ida Dané sareng sami. Sira bisa ngeliak. Mriki nampak-nampak niki wénten bangké wadah. Marasa melajah ngeliak mriki tampak-tampakan. Ampura, ampura, ampura. Terus, terus. Terus, terus, terus. Makati kepek. String ding, ding, bak, ding. Jur, jur. Aduh. Ah, benyah kamelé benyah. Aduh, mih ramé né, Ratu. Bisa gratis né. Coba dudukin tiket nang 20.000 né, samrah makanya. Napi gatra sareng sami semeton titiang niki ring Prajapati. Otopati. Napi gatra becik? Sampun ngajeng napi durung nih? Durung. Durung ngajeng. Oh, sampun dong angkun tiang, sampun. Niki dong angkun tiang kelas VIP boleh negak. Makorsian angkun. Duh, tili jero mangkun dia. Cantik sekali. Otaknya dorok kan. Dini luar biasa semangat. Uli pengayah semangat, kanti undang-undang bisa belih. Wéh, ada liak mata. Mesti, aduh. Aduh, liwat konsentrasi. Tapi luar biasa. Mangkin karya yang luar biasa, ngratep Ida Betara, keliling Bali, ngalih odalan kari mangkin, ngalih keheningan masyarakat seperti riki, ring Tohpati sing ada luungan cara dini. Pokoknya Tohpati memang luar biasa, beda dari yang lain. Asané didori kuang semangat nih, sidekep-sidekep saru. Saru, ini tawang tiang. Ini buka pasti nak lingsir, negak-negak niki alit-alit. Didori bajang truna. Saru jam keli jani, nyinyu pesu lawak nih seret balih. Saru nempel sek, plek. Paman nempel. Wéh, biar sing lucu lawaké kedék wé bareng ya, ini muka nih lo, didori mani nempel sek, plek. Paman, paman kedék ngangsuan. Kadéna emansipasi wanita. Miluh kadén lain sing, ternyata kedék bareng tapi naonna. Ning wani kedék kek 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 kek. Miluh naonna kedék kek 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 kek. Bes gedeg basangé mirip miluh seret di mana saru sing sok. Batun dacin mesti ya. Jero mangku tiang ijo. Ah, jero mangku tiang ijo. Kek, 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 kek. Di medeng saru, jero mangku cri, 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 cri. Nah, tindéné murah. Tapi kéné pademen tiang niki né alih titiang semeton titiang sareng sami sané malinggih riki ring Jagat Pati, Jago Pati. Eh, Tohpati. Tiang bareng masih pelih né. Tohpati. Yén ba Ida Dané sareng sami, ané mangkin ngiring Ida Betara masolah, macecingak, makedék, pakenyung, raosan nunas paica. Nunas artin raga ngidih, ngepah artin idup, ica artin kedék. Yén ba Ida Dané sareng sami pakedék pakenyung mayadnya, sukses raga mayadnya. Tepuk tangan dong buat Ida Dané sareng sami. Sarta napi, nak lingsir sering maosang, dané jero mangku sering nikang. Kedék nika bisa menambah umur 1 menit, raga kedék bisa menambah umur 1 jam. 1 jam raga kedék bisa menambah umur 2 jam. Yén ba terus kedék, duh. Ujan terus kedék. Aduh, kuda mangkin gatra bunga jepun kering niki. Eh? Oh, niki sugra aku kuda nyerang. Tasa, wis kan gong pun. Tasa, eh. Oh, berarti mudah di Tohpati, jumah tiang di Sayan Ubud kantun mahal. 300 kilo nih. Nggih, seken ayam bongkol. Ah, jani asal ba orta bunga jepun, nak lingsir-lingsir semangat. Men ada gaéné tau, nak lingsir-lingsir, bodi orin ngoyong jumah, nak bengkong, nak tua-tua, ngoyong jumah. Nak adané nak ngarih merta, masamah, nak patuh cara tiang, tiang saking Ubud, ngoyong di Badung, tiang nak ngekos, ambil tiang masuk, ambil tiang alih gaé. Nak cara sengak, nak lingsir, saing orang, pang makudus kén payuk jakan. Cara sengak, pang makudus kén payuk jakan, yén tunjel tiang paon tiangé, berceras kudus. Aduh, nggih, tiang jagi perkenalkan diri dumun, pang sing liu tiang matur, tiang niki pelawak muda, adan tiang I Wayan Nopen Huka-Huka. Tiang kari truna niki, umur tiang baru 25 tahun, tiang sing ngelah tunangan. Saget suéca Ratu Ida Betara sané katuran wali, saget wénten niki pican Ida Betara. Patuh jomblo cara tiang, sing ngelah tunangan. Tiang nak tanget sen memilih ngalih tunangan, kénkén ya maan kanggoang tiang. Nah, biar ya jegég, yang penting sugih tuh. Men kudiang, nak kriteria dané kénkén, Bang. Men kudiang truna tiang bisa makelo kéné tuh. Truna tiang makelo tiang ada 10 tiban tiang truna mara ngelah panak dua tiang. Béh, béh semangat, eh. Aduh. Aduh, tapi demen tiang ngayah riki suksma. Undang tiang niki ring dané panitia sareng sami. Penyanggra becik pisan. Suksma titiang, titiang saking seniman mengucapkan terima kasih antuk penyanggra. Tepuk tangan dong buat penyanggra sareng sami. Keriki tiang baru melinggih. Icéna titiang, sodangan tiang wédang, daging snack, misi jaja kotak, terus buka tiang, misi kacang besik, misi apa tuh, jaja lapis tuh, misi jaja apa namanya bunter, apa kada ada cara dini tuh, kue, snack, snack, kue tuh. Tunasnya jaja lapis menarik di tepuk tiang, genyol, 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 genyol. Tunasnya mesret, ngenyol. Ilu tuh bungut tiang lebih kanji jaja ya. Aduh, ngensut bodi kolong tiang sing luung ben apa aja. Bingung tiang tuh, kénkén cara ngigel nih ngensut jajané di kolong nih. Bu, ada ibu gedé tuh, ada mendolong potongnya. Bu, énggalan Bu, jemah tiang toya, jemah tiang toya srét, kedok ayam belat jalan cara dolong, kéné jalan, kéné, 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 kéné. Niki Pak, niki Pak, tunas tiang toya buka srét, tunas bok, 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 bok. Tengah ben tiang nunas ya. Sing nyak mecelep masih jajan tiang tuh bingung tiang buung buat tiang ngigel jani nih Bu. Aduh, kénkén cara tiang, aduh bingung tiang. Tunas mau kopi sing nyak tiang mecelep niki ngensut kari. Baru tunas jaja bin dasa aja geluung mecelep. Seduh basang. Aduh. Kita bedemen tiang asal adi seniman tiang lah sangat seniki ngeramang napi wasané. Honor nika jinah tan. Tiang asal ceneng ngayah. Karena dasar tiang dadi seniman, dadi pregina dasarnya ben ngayah. Niki ben aja pungkur niki, benjang pungkur niki di jero suang-suang Ida Dané sareng sami wénten karya alit niki ngulapin badan siap. Kucit kupus pungsed ngalih pelawak tiang yang ngigel. Gratis dan nunas rapi. Tiang nak sanget sing ngitungang nonot lah wénten ya pica tunas kénten nggih. Di sing ya ada kudiang tiang sing bisa ngomong apa, biasa nagih gitu. Tan, tan. Pas liu ngomong matur pelih nyak kena sandal giginya. Niki ja kadén lakono timpal cai i Sengeng. Ngeng, main ngeng. Kéné semangatné masyarakat di Tohpati. Main, main ngeng. Nice. Nice. Darurat bijal gitu. Wéh, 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 wéh. Aduh. Lu bagianin. Lanjutan, Nenek, lanjutan. Lanjutan, Nenek. Selahné sing bener suara itu. Cemelang lagi kau. Ada. Boleh tuh ini. Wah. Wih, aduh, ngobat oleh ya, Ratu. Cara bekecot, buné, Ratu. Ini nih. Ai, misi gén kéto. Ada. Nang cingkal. Eh, paling mut lemane. Orang igal monto selap, selep, sengal, sengal. Tawa aja cing lah penyakit asma, oyong kayak wak jumah. Tarik napas, malu tarik napas. Pranayama. Pranayama, tarik napas. Keluarkan lewat mulut. Adéng-adéng, naik. Adéng-adéng, nyanan pegat anggian lebih, jangan ajak ke Puri Raharja, sih. Ulang, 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 ulang. Tarik napas. Pranayama, tarik napas, dalam-dalam. Tahan! 1 minggu. Paingalan bangka. Hah? Eh, ada. Wéh! Selap, selep, sekenan aé. Ada. Apa namanya? Aku lagi galau. Iya. Udah tuh. Wéh, ngudiang galau. Hah? Ngudiang cai galau. Galau, cang pan. Adi bisa. Nak seken cang galau. Adi bisa seken galau kéngkéné. Cang mara putus cinta. Putus cinta? Ah. Ajak nyén. Ajak tunang, cang masa ajak kuluk, cié. Adi jelek-jelek munyi, cié. Cang takon bener-bener, cié, adi galau. Cang galau sebet, cang. Sebet éngkén. Cang bayangkan tuh 4 tahun cang matunangan. 4 tahun matunangan. Jani suud cang galau, cang pan. Suud, cié, cang. Ah. Apa masalahné? Cang ajak tunang cang suud. Oh, ci jak tunang ci suud, apa masalah ci suud jak tunang? Cang jak tunang cang suud. Sebet cang pan. Oh, ci sebet suud jak tunang ci, masalah ci suud éngkén. Cang sing nu tunang jak ia. Wéh, betawa aja ci besuud sing nu tunang, apa masalah ci bisa suud jak ia? Cang suud jak tunang cangé. Wéh, betawa aja ci suud, apa masalah ci suud? Adi ci terus takon masalah cang suud. Mun éngkén. Ih, kamu kepo deh. Apa orang ci? Kepo. Kepo? Hah? Eh, OMG hello. Apa orang ci? Hah? Apa? OMG hello. Eh, eh, eh. Nggak gitu juga, keles. Oh. Oke. Oke, fix. Apa tuh, fix? Di ganteng-ganteng serigala tuh, Bang. Oh, fix. Fix maksimal itu tuh. Oke, fix. Masa ci zaman jani sing nawang kepo? Cang sing ngerti, yo. Kepo sing nawang? Terus, no, kan? Kepo. Kepo. Ke. Ke. Po. Po. Kepo. Oh, artiné? Artiné? Yén kepo to ada nak sok tahu, ada nak pengen tahu, to kepo adané. Oh, ada pengen tahu, kepo dah. Oh. Cang sing pengen tahu. Mana kan? Pengen tahu banget. Pengen tahu banget? Oh. Terus gue mesti jongkok di WC. Udah. Sambil bilang pret gitu. Wah. Bungut cia jorok. Oke. Sambil bilang pret, senep bahasanya. Mana aja masalah cang suud, ci ikut campur, bang, nak cang suud, gitu, nak sebat cang tawang ci. Cang kan metakon. Engkén. Cang baru matur Ida Dané, oh, pang semangat. Marilah kita kasihkan sebuah pantun pang sing Ida Dané sebat cara. Oh, pang semangat ada pantun. Ah, ada. Engkén tuh. Burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Ampun, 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 ampun. Ada. Ci uluk-uluk, ci nak ditopati. Maksud ci engkén? Ci pemodohan masyarakat, ci to adané. Maksud ci? Sing ada unduk kedis klepuk ngamah kedondong tepuk tangan. Ada ini belog kedis klepuk tuh. Ada. Sing gitu, artinya pantun. Klepuk itu salah pergaulan tuh. Klepuk salah pergaulan. Lé, lé, yén ngaé pantun tuh pang sesuai dengan fakta, nah. Mun engkén? Pantun cang harus sesuai dengan fakta. Coba, nah. Coba, nah. Burung celepuk makan kedondong. Artiné? Suka. Pas kan? Nah. Bayangkan kedis celepuk ngamah kedondong. Pasti suka, masa tepuk tangan kedis celepuk, eh. Bungut kena sempengot. Mana kan? Cai nak ngaé pantun, cai. Engkén. Yén ngaé pantun, awalan kata dan akhir katanya itu sama dan harus memiliki arti. Oh, misi arti? Au. Contoh nih. Gimana, eh? Burung cendrawasih di Gorontalo. Artiné? Terima kasih gitu loh. Oh, bén ada bén? Ada. Engkén. Beli wot di Gorontalo. Di Bali sana dagang wot. Adi Jogja iki beli wot. Bungut ci, tipuk cang pot, bungut ci. Engkén. Nak ngaé pantun dija dadi alih, tapi yang harus berarti. Oh, nah, nah, engkén, engkén, ulang, ulang. Ci ganggu. Nah, ulang, nah. Beli wot di Gorontalo. Artiné? Sowot gitu loh. Oh, ngerti, cang. Bisa. Yang pantun tuh di belakangnya pang patuh. Patuh. Yang lo, lo. Lo. Yang la, la. La. Yang li, Hah? Li. Gampang. Bisa, ci? Asal bawa masalah li, demen, cang. Wah! Dada jelo kita. Ibu-ibu dah yang gedé nih. Histeris bagi ibu. Aduh, cabe-cabean senior. Ah, cabe-cabean senior. Iya nih, maro, yang sisio nih ngereh maro tuh cabe-cabean, yang di gedé-gedé tuh cabe-cabean senior. Oh, artinya wayah, Bu. Atau bolayu lah, tabio. Bungut, aduh. Saya bisa nih pantun. Coba nih. Belakangnya pang patuh. Patuh. Lo, lo, la, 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 li, li. Nah. Coba nah. Coba nih. Coba. Pantun. Belakangnya pang patuh kan? Oh. Yang lo, lo. Oh. Halo. Bisa, ci? Nah. Coba. Yang li, li kan. Jak petau kan? Sing, cang takut pelih nyén tanya seken gitu loh. Makanya pikir malu moro ngomong. Nah, coba. Kacang mawadah plastik. Artiné? Mangatus sih. Stres cang igal ajak ci, eh. Ada yang salah dengan saya? Pantun apa mesti kacang wadah plastik, mangatus? Kan benar tuh. Apa benar? Kacang wadah plastik, mangatus sih. Di belakangnya kan nyak e, e tuh. E, e, apa mamaan tau? Ci orang tanya e koné tuh. Jeneng, ci. Saja nih yang penting nyak gitu. Cang mau matur, mengenalkan diri. Oh, ci mau orang adan? Bo. Nyén orang ci adan tuh. Open huka-huka. Nyén? Open. Open? Cang kan muda, kayak gitu. Oh, sing nasak ci lekad gitu. Sing artinya prematur. Tuh, bok, lekad ci muda, lablab ci gitu. Aduh, lekad melablab. Artinya mau bok, saya mau bok. Jelék, jelék artinya open tuh, pan. Iya. Jelék masa open adan ci ya. Mai mencang, mah. Nah, pin dadong ci mangka sing heran. Men open, yang arti ancang adan ci open. Open. Oh, ada artinya? Open, op dan pen. Op dan pen. Op. Op apa tuh? Bahasa Inggris. Wong tau. Apa luwung namanya catin op bahasa Inggris? Apa? Op artinya mati. Pen. Pen. Mapempen. Men open, eh? Open, mati mapempen. Aduh. Aduh, jelék, jelék adan ci. Weh, ayu cuma cat ri sesaman pejano. Cius? Apa cius, bungut ci, eh? Siapa artinya tuh? Sing dadi nyacat-nyacat timpal. Aku adalah engkau, engkau adalah aku. Mari aku dan kau suka dengkol. Adi kemo lah kuan. Artinya sing dadi nyacat-nyacat. Masa cai cara ngelah adan paling luung. Adan cangé. Oh. Aku jelas luung. Nyén? Adan cangé. Oh. Inggih, Ida Dané sareng sami. Inggih, puput. Onen. Inggih, perkenalkan, adan tiang Songeng. Adi gedé, adi. Jelas, naé. Oke. Berpikir, Sengeng tuh mau kéngkén aja mangsit deh. Aja bon WC itu keras anu, Ci. Oh, antara Sengeng ya mangsit itu kira-kira mapisaga lah. Mapisaga. Ci, nak Sengeng ada lanjutané. Oh, ada. Ci open nyén? Huka-huka. Open huka-huka yang cang Sengeng. Sengeng apa? Sengeng cibi-cibi unyu-unyu. Tuh ceribel tau. Iya, Bang Liung lah penggemar maksud cangé. Nah, ada artinya Sengeng tuh. Oh, apa artinya? Sengeng tuh terdiri dari dua suku kata tuh. Wih, sombong. Oh, se dan ngeng. Se dan ngeng. Yén se jak ngeng digabung. Se dan ngeng digabung. Dadiné? Dadiné? Sengeng. Oh, dadiné Sengeng digabung. Kepanjangan dari Sengeng tau, Ci? Oh, ada. Ada. Apa tuh? Sengeng. Oh, yén panjangan Sengeng. Yén kependekané? Kependekané? Sengeng. Kependekané Sengeng. Oh. Yén panjangan? Sengeng. Yén pendekan? Sengeng. Artiné? Untung aja. Sengeng ned, Ci. Udah repot-repot, yang penting Ida Dané sareng sami sampun kenal sareng tiang Sengeng gitu. Nah, Ci, apa orang Ci mara? Apa? Ci ngalih tunangan engkén mara? Sing memilih. Men engkén? Kéngkén yang man kanggo. Men? Biar jegég, yang penting sugih. Tuh, Ci bas memilih adané. Hah? Kan liu nang orang, walaupun wajahnya kriminal, yang penting hatinya itu original. Oh, muta mutiara. Ah, pang sing Ci man tunangan tuh wajah cantik bagai bidadari, tapi hatinya mengandung bakteri dan tain meri. Dari apa mesti tain meri? Nah, artiné jenengné luung, tengahné jelék, pocol. Oh, gitu. Ané paling cocok buat Ci. Ada. Ada. Luung né paling cocok. Ada. Ada. Cocok aja, Jang. Oke. Biar ia peceng, yang penting perot. Bungut, Cer. Aja yang cang pan. Oke. Uling dini kan pecang demen ningalin. Apa? Di belakang punyan biu tuh yang demen. Samping né makacamata tuh, né baju kuning. Eh, né kacamata tuh jelema tuh. Eh, sorry, sorry, sorry. Adi maksud Ci engkén? Eh, kena berpikir, Cang. Nang ujang apa nih, Cang, yang talenan itu. Bungut, Ci, talenan. Gék, yang di sampingnya baju kuning. Nak gedé tuh, bungut, Ci. Talenan. Cing, talenan tuh. Cang, né samping baju kuning nih, Cang, demen. Adi bisa demen. Karena cewek tuh baju kuning demen, Cang. Ah, ulian jegég. Sing, karena yang buat cewek nganggon baju kuning, cang langsung teringat, cang pan. Ajak né jegég? Sing. Ajak apa? Ajak né kuning ngambang di tukad. Ada. Eh, cewek dah orang-orang cang demen ningal baju kuning begini. Cai. Ajak né kuning ngambang di tukad. Oh. Aduh. Cai mengartikan sebuah warna sing bisa ngerayu cewek, kéngkénang lah tunangan, cai. Oh, kayak artinya? Boleh nah, gék tuh nganggo baju kuning. Oh. Gék tuh jegég, cocok dengan penampilannya. Oh. Manis ngenah. Oh, yang kuning manis. Oh. Oh, yang kuning manis? Ya. Memang ini melalui umah cang nah. Udah. Jumah cang di Singapadu, bo. Ada nak jegég? Sing, jumah cang ada tukad. Hah? Di tukad tuh, di tukad tuh ada kuning ngambang. Apa tahu? Tuh cicipé nah manis apa engkén? Wah. Bungut cek edor ya, cicang. Menci orang kuning manis koné. Bilang, cek. Gék, gék. Jangan dingahkan dia ya. Tapi jangan dingahkan dia, bungut dia. Dia cuma bercanda itu. Gék, halo. Yang kacamata, halo. Yang kacamata barayu cang nih. Karena yang bawa cewek kacamata tuh pasti dua pan. Bejelas. Oh, yang benan yang semakin tinggi intelektualnya berubah kacanya. Apa? Suud kacamata. Apa tuh? Kaca spion. Bungut, tiada apa kaca spion kan? Nah, halo, Gék. Halo, halo. Halo. Kolok, kolok. Adi kolok, adi. Saya ajak cang ngomong kenyam-kenyam kan ya tuh. Cekan nak metakon. Halo, Gék. Bapaknya Gék dagang sate ya? Enggak. Bapak mati. Hah? Adi mati orang? Enggak, itu, itu. Bapaknya Gék dagang sate ya? Kok tahu? Ya. Kok tahu kita ya mana? Ya, karena Karena engkén. Karena Karena engkén. Karena, karena Ada, karena engkén. Karena aku pengen nusuk kamu. Wéh, Engkén. Resem tau. Mesem. Ada yang tusuk, Adi. Eh, karena kamu telah menusuk hatiku. Aku jomblo loh. Eh, gék, Aa jomblo loh. Pak Mesra, ini Aa, ini Ee. Eh, aku jomblo loh, Gék. Nanti biar nyambung, kasih ya nomor BH-nya ya. HP. Oh, nomor HP-nya ya. Ya. Bungut ci ai. Ci bisa ngerayu, Pan? Duh, yén cang adi ngantén ajak beli mokoh jegég tuh, eh. Engkén, Pan? Bisa kulkas, Pan, aja lagi. Kulkas. Kulkas super lekad. Kulkas dua pintu, mara buka tengahné misi ATM, WC lengkap. Coba ci bisa ngerayu. Gék. Béh, ci ngerayu cewek kenyat bangka gitu. Semangat. Yang ngerayu cewek tuh, cewek tuh demen kén kelembutan. Engkén tuh? Gék, gitu, nah ci gék, gék, gék. Cara ngulahang bébék. Gék, cepok kan orang, Gék. Oh, gitu nah. Gék, cepok kan? Eh, sing, sing, maksud cangé, da pang liu ngorang, Gék. Becing urin. Cukup cepok gén, Gék. Cukup cepok gén ngorang. Gék, cukup cepok gén. Sing, maksudnya kéné, Gék, monto gén. Gék, monto gén. Padah. Gék. Gék. Ci ngerayu. Ci ngerayu. Wah, tadi mantan long batau niki siki. Kemudian ni cewek kali long batau. Tangan cang ngeplong bungut ci, boh. Ci Gék seken nang rayu nah seken. Gék seken nang rayu, Gék. Nah, tuun cang, nah, tuun cang, nah. Tuni cang menutin cai. Gék. Gék. Tuun cang. Tuun cang. Gék. Gék. Jeneng cangé jelék. Jeneng cangé. Wéh. Bungut jadi jeneng jelék nih. Apa jeneng jelék sing ci nyak ngorang seken, nah, seken. Yuk, jangan dingahkan dia. Gék, bapakmu bulénan ya? Wéh, sing ngujang orang bapak nak bulénan. Lah rayu nih. Ya bulénan apa jawab nih? Kok tahu? Oh, kok Gék jawab kok tahu ya? Walaupun bapak Gék sing bulénan, anggap tuh bapak bulénan. Adi Gék tahu? Nang rayu, tiang nawang kok bapak Gék tuh sing bulénan. Menengken, menengken. Tapi bapak kerék kan? Adi nyacan tadi cai. Jangan gitu. Cing, cek itu. Nah, ci, ci, ma, ci, ma, ma, nah. Istilah ya, istilah ya. Ya. Gék, bapaknya bulénan ya? Mesaun ai. Bo, bo, kok tahu begitu ya? Ayo kita ngai ubat bulénan. Apa tuh? Kalpana. Béh, kalpana. Otak ci bas ngeres. Adi gitu. Kalpana sing dadi dia umum cuma orang kalpana, kalpana gitu. Mana gén? Milu sih nah. Jeneng ci. Saja. Yén andé cang di baju kuning tuh cara di film Antv. Sing to né napa no? Né, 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 né ngurep. Nah, penabuh tuh. OMG, hello. Ih. Tuh merot. Tuh merot tul tul tikli tuh. Hah? Apa tuh? Betul-betul cantik sekali. Bungut. Ya nandé cang pan di film né, né cara Drupadi. Yang Drupadi ci dadi apa? Saya Arjuna lah. Arjuna. Wéh, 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 masa Arjuna jeneng celulubak? Lah kena cai. Masa kéné goban Arjuna, eh? Dan apa yang kéto lah kena cai Arjuna? Mim, gua bekedas awak ci, eh. Hah? Bekedas. Boleh naik setiap hari melulur sekar jagat. Lulur apa? Sekar jagat. Pici mara wangun lulur sekar jagat. Iya, jadi karena si wanita kan harus merawat diri, pria juga harus merawat diri. Pici mara wangun lulur sekar jagat ke somong. Menengken. Cang lulur teh tinggal. Lulur apa? Lulur Rejang Dewa. Ada Rejang Dewa. Iya, parfum cara wanci apa merek nih? Apa? Parfum cangé? Hah? Iya, Sanghyang Jaran. Meh. Sampo cangé? Apa sampo? Baris gedé. Adi kali-galan. Ya, itu tadi Drupadi, ci Arjuna, cang sing nyak di Arjuna. Adi gitu. Cang dua kali lipat bayah sing nyak di Arjuna. Meh. Cang nagih dadi Dursasana. Ah, raksasa tau. Iya, biar raksasa sengken. Lé. Sengken. Adi kita. Pang mang ngelung Drupadi tuh. Cang, cang, Bang. Man yang Arjuna mang ngelung Drupadi sengken nih. Cang, Bang. Cang mereman. Eh, saksana. Ungut ci saksana. Tapi sangat luar biasa tuh Pati. Mara cang riki ke di belakang mapayas. Di samping perantan kan wénten WC rika. Hah? Kemo cang kebelet né pun. Hah? Kemo cang nyilih WC. Engkén. Di perantan, samping perantan, mencelep cang ke WC. Wih, gedé aja WC né. Gedé sajan. Inggah gitu naik. A meter. Ya, Cik, ya, Cik, bencah itu bisa bercakap, Cik. Artinya aku pemone ada pengidang. Memanfaatkan lokasi. Saja. Tapi mara buka cang pintu WC-né, seret, makeramik WC pan. Nak luung saja rapi dini. Oh, ternyata riki pengayah rajin bersih-bersihan. Ya. Terbukti dari WC-né nika pun. Nggih. WC-né misi parfum. Jangan boleh. Ih, bon WC deh. Hah? Cara apa? Cara apa? Bon WC-né, bih. Cara apa? Cara bangké dongkang. Wéh, parfum apa bangké dongkang? WC kan wajar bangké dongkang. Masa WC boné bé guling? Tapi akhirnya ngenceh cang. Oh, payu. Seret, ya suud tiang ngenceh, nyemak tiang yéh di bak WC-né. Seret, nyemak cang yéh bén cang galau pan. Adi bisa galau? Sebet cang nyemak yéh. Engkén ané. Seret, aduh kenapa ini? Seret, aduh kenapa? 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 Kenapa cedoknya bolong ini? Bolong? Ah. Sing lenga cedok mula bolong. Maksudnya? Yén sing bolong, kéngkénan nyalo dié. Pasti sing ngerti. Engkén. Né cedok. Beténé belah. Hah? Pokok cang nyiam betén cang, siam yéh payu. Oh, belah né. Tumbén tiang nyilih WC cedokné bolong. Sibuk gol ngayah kéto cedok. Tapi belah. Cang sai liwat mai pan. Udah. Bénjang, minab bénjang mriki tiang tangkil malih. Kal gagap cang cedok. Bungut, cik ada cik di sini ada dagang cedok. Saja deh itu tumbén. Jeneng cik, suud kéto geruduk. Ah. Cai jak cang dini kan dadi pengayah. Oh, saja, mendingan. Ijo kadén jani klian. Liu. Bumi grubug sing karuan apa. Kéné, Bo. Mara dadi klian sombong, mara dadi klian sing nyak pesu malunan. Coba kau yang ijo yo. Ijo kadén I Lasio to. Né adané. Bapak anci kéné. Monel dané. Wih, monel. Lasio bapak. Wéh, wéh. Oh, wéh, wéh, wéh. Sing misi gamelan, sing misi gamelan. Monel, eh. Ayo, pada pesu, eh, kéto malu. Gamelan. Wow. Ada coba met tukang gamelan. Gamelan, gamelan. Pangal pengijang ibu. Wah. Eh. Awo, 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 awo. Awo, awo. Awo, awo. Eh, cara marmut. Ayo, di bawah. Anu, ada, Ci. Matiang, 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 matiang. Ada. Deh, Pak Jing. Matiang, matiang, saya tu yo, matiang. Saja di jelema pesu né. Kada aja kuluk packing né. Ratu, wéh, songgit tadi dibuka. Kuluk packing. Klian itu anci, klian. Nah, boya klian. Ling bulan bar ngayah. Engkén. Kiap mata. Dani ulian ci ngajang penonton ke lemah dini. Mana engkén? Yén aba makita budal konyang. Budal. Ah. Ngudiang budal ke jumah ke ngudiang? Hah? Ke jumah ke ngudiang? Mahadewa besuud. Ngudiang alé Mahadewa pulas bé mané nak kuli kéngkén aja. Hah? Hah? Mandau? Udah apa gitu, apa tuh? Tikeh. Mak angon gino, angon gino. Udah klian apa tikeh? Yih. Kal majaga ci kéngkén sing ningeh unduk. Gumi gubrug. Grubug. Hah? Grubug. Grubug, bug, bug, grubug. Bungut té yang ngomong grubug. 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 Wah, kerabit kan, Bang, bungut. Bé kerabit. Karbit, kerabit. Ah. Majujuk lah, majujuk. Boleh tu ni majujuk. Sekarang majujuk ni, pangasah. Mataan ci buta. Mataan ci buta moné timpalé. Wéh, batis tu kada cang entut misi jeriji. Entut misi jeriji, batis. Wéh. Aduh. Oh, omong ci. Pang engkén misi kéto basangé. Hah? Tuh. Nih. Tambah sama dengan, sing tamat SD. Iya. Sing tamat SD. Mana apa tuh artiné? Artiné nénénan. Ané. Iraga pang keseimbangan harus dijaga. Tampak aroné. Keseimbangan. Adi kéto. Nyiri raga manyama braya sing dadi iri ati lawan kopi saga. Oh, ingat ke samping, ingat menék tuun. Ingat sama. Oh. Sama dengan. Sama dengan. Nyama dajan umah, luungan. Apin ya jelék. Patuh konyangan. Jelék utang, oh, luungan lan uduk. Kéto nah. Ternyata jelék jenengné bisa ngomong masih. Iya. Apa gaé? Men kénkén keneh jani né. Oh, kéto nah. Kar majaga uling tuni cang alih ci sing puk cang. Saja. Né, opan né pragat ngalih tunang kan munyut ya. Ajar ajak majaga. Masalah buat lo. Bersalah buat lo. Dosén cang nas ci. Dosén. Men bani nglawan klian dosén. Oh, sedadi nglawan klian. Sing titiang purun, dané kelé. Nah, truna-truna kan wajar. Ci wané-wané nglawan klian. Kliané lamat teka ngudiang kadén. Ngujang, ngujang. Dados selamat dané klian. Aduh, kliané tuniang ngintip liak ngencah. Bé somong. Bé somong liak ngintip liak ngencah. Cius, cius. Bé bungut ya. Cius, cius salah kancung. Oh, ngintip liak, ngintip liak ngencah. Yé, tunian liak. Liak ngencah di WC tu. Ah, sing kang wa WC. Bisa lah liak ngencah. Liak kan cantik-cantik liak. Oh, cantik. Tan biu ya ngencah. Begitu yang pang dilid. Hah? Yo, ngencah ya tunian. Cerit, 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 cerit. Itu batisnya. Kaintip nasi. Ah, ikan, ikan. Bakat tang dik. Apa pesu? Encah apa caran ci? Encah liak tu. Né bencah liak. Adi kita puak né apa maman liak eh? Onyang ya bagiau liak panes bangkiang né. Panes tanem liak eh. Ya, yan ci bani ngamané sing ci bani ngekek liak. Oh, gitu. Coba, coba pan, coba pan. Sekali. Coba pan. Hah? Sekali. Ya, coba pan yan ci dok mati pada dup. Hidup. Né amah, Dik. Ah, coba, minum coba. Kita nama. Wah, omong je. Ci, ci malu pan yan ci utah-utah cang buung gitu. Detlah, detlah. Hah. Beh. Adi kedék, ikan pan asané. Ikan asané pan. Adi cara kopai lah. Hah? Cek, cek, bang, Dik, bang, Dik, bang, Dik. Mau sing kena sing. Cek, coba, coba. Lihat apa cara kopai. Coba, coba. Yan ci dot seger sok. Heh. Né liak cabi-cabian, eh. Hah? Liak cabi-cabian enggak? Né geng motor ke boncah né. Liak rebonding ada. Lah, ci. Adi jalan, adi. Cang sing bang, ci. Adi cara téh asané. Hah? Cara apa, Pak? Cara kopai. Oh, cara kopi misi téh. Oh, kopi jak téh apa campur, cang? Hai. Orang cah liak kopi jak téh. Kita sekon. Aja le ci ke uyut le semeng tu. Apa bang opan dik itu kena. Nah, nah, kénkén jani né hitung-hitung né. Baiklah, para hadirin, para hadirat. Hah? Marilah kita menyanyi. Kénkén ah, hitung né. Kéné. Ayo, jero balian, jero balian. Apa jero? Apa tukang kirim besi né? Wah, wah baliané dadi kéné jani. Oké, bagus, oké. Beh, ora baru. Beh. Aduh, wéh, wéh, wéh. Uliang udang nang. Wéh. Wéh, tulah hidup dah saya. Aja. Mani kirim besi ke saya nah. Karuan nyén kadén ci ditu melinggih. Nyén tu. Sang Hyang Licin. Wéh, yang tawang kéné mara do misi mapayas, moné ke becerem jeneng. Oh. Niki nak asliné uli joh niki Selat Pasih uning dia. Iya. Oh, dia mau kenalan. Uli Lombok. Lombok ikan. Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Aduh. Lah, jani majaga. Jani majaga. Mapan gumi grubug. Benar. Iraga majaga. Nyama braya mati, oh. Tuniné ajak bareng-bareng banyak prebo utah mising saget mati. Nyesek mati. Ada beling prana. Oh, kénkén cara raga majaga pang sing raga jejeh, kénkén carané. Dong gaé. Ah. Ané beling tu ini kadén ci pada maya sih kekurangan ling semang. Ah. Cak payah ajak betén ke kerat, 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 kita ke terus. Kadi, kata yo kadi bayas. Kadi nak beling li semeng. Eh, iraga jani majaga. Majaga. Pang sing nyah ati. Né, né Dewata TV ngupah jogét yang paling jitulah. Oh, misi jogét. Seksi, seksi. Tomén kan pun calon arang misi jogét, né? Nggih, iraga pang sing nyah ati. Oh, sambil majaga pang sing nyah ati jogét. Nyén awang yang teka liak kan ngibing nyén. Ya, jangan le jogét. Ah, coba le. Ya, ya. Nah, kénkén pasti tikli jogét, né? Kénkén pasti dagang nasi jinggo dong jogét. Ada dibuka kéné-kéné kamu. Wéh, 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 wéh. Wah, odeh jogét. Oh. Ah. Wow. Awo, awo. Hei, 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 hei. Dia macam yang sekunder ngigel. Pamor aliang malu kélo mo. Apa bina? Ya uap nasi pamor. Iya, cuman joget kéné kulitné cekakah bengkak kéné. Wéh, yén jumah cang di Ubud né tukang traktor né. Eh, Pan. Aduh. Wéh, da ja nak truna nyak ngibing. Nak pekak-pekak sing nyak ngibing kéné. Tadi gitu. Eh, ngigel kéné duén. Cing. Wéh. Eh, beli, beli, beli. Eh, jogétné kéné ngigel apané ya gedé to, Ton. Siapa namanya? Aduh. Hah? Nyoman. Wéh, ini lo Nyoman, Nyoman. Nyoman. Wéh, mati nyu dah sih. Ci sing nawang né jogét uli ijo. Uli ijo. Jogét uli Jakarta artis né. Nyén? Pemain musik. Nyén? Grup band. Band. Bencong. Band, band. Bang, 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 bos Surabaya jalan ya, band. Bencong. Hai, igal. Wéh, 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 koneng, igal kok kenyel. Bang, tadi igal dia ya. Mai, mai, maju, maju, nah, maju, maju, maju. Alih iping, alih iping. Nih, nah, mani pilih ngalih jogét batis aja patuh ke cara karpét ngenalin. Kéngkén bo karpét bim si paping duur karpét. Aduh, borang. Wéh. Wéh. Bo tawang bo kal dadi jogét ling semeng nah kerik nah batis nah. Wah, juga upaya. Hah? Eh, né Nyoman artiné salah kéné, apa adané, embody, nak biasané Citra White, ya Citra Black, kan. Oh. Wéh, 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 yang dadi jogét makenyem dah gigi nah, no. Ah, apa itu? Nah, makenyem igal, igal nih. Mi cerolasan jenong. Yuk, cang alih pangibing, cang alih pangibing. Yuk, ayo, come on. Ah, alih pangibing, alih pangibing. Come on, Pan, Pan, alih pangibing. Wéh, wéh. Hah? Alih pangibing. Gua mulih ya. Gun. Gua mulih. Ada tukang ibing. Ada joget tukang ibing. Wéh, tukang ibing né nu ngopi di perantaran. Oh, lu boleh. Alih pangibing mulih, alih pangibing. Orang tukang ibing ya nu ngopi. Né sekan né, né sekan penari né. Yo, kenalan yo. Woi. Live, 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 live. Jeneng, Cing. Macam muyak dah, jangan apa dah, joget jantung entong. Sing, joget deh. Joget deh tolih penonton nyam live. Né joget sing bani kén bo balih. Aduh. Kénkén dah besekan suud ya. Yan tawang bo sing bani bo balih, lék-lék ngigel. Aduh nih. Tapi luar biasa, uli semengan bo paling gue ngomong ke ngelor kenata ke dini, bo pesu ben mulih. Ajan. Uling cang mara ke dini, cang koné mapayas siwa pragat. Bisa kira, "Pak, tiang joget, nggih." Banyak, "Pak, tiang joget, nggih." Terus orang tiang joget, kan? Aja ling jam 7 pada mapayas sing nyak ngigel. Men akhirnya nih, kan, Mesut. Jadi, betul, artinya bo partisipasi, I Nyoman bo maan. Hilang rasa sebet té, jadi majago-jago. Jadi fokus majago. Cukup, ya. Fokus majago, jani. Ambil majago, magending. Magending. Hah? Majanger. Nah. Nah. Tos, ya. Kebak nang tiga, jak pulas. Oh, bukan majago, dia pulas. Iya. Wéh, aé tegul-tegul. Apa sat tegul-tegul? Sika baru deh. Nah, majago. Majago. Jago, jago. Ci majago, ci majago, jangan pulas. Iya. Dom naik, dom, oh. Nanti. Ya, pang adil, engkén carané pang adil. Om Pimpang. Om Pimpang. Kéné, Om Pimpang. Mai, mai, mai. Om Pimpang. Om Pimpang. Ini di dia, anak tu majago. Nah. Nah. Ya. Om Pimpang. Ong ping pang. Olai lu gambreng. Breng. Cek ngeng. Sik. Dua. Lu. Pat. Nah, ia majaga raga pules. Ya. Ya, ya, lu pules ia majaga nyén. Hah? Ya, lu pules ia majaga nyén né. Sang kuda itung, Cé? Nggih, sana bebenah mara. Kéné cang mara. Sik, dua, telu, yo. Bah. Sik, dua, telu, yo. Yo, yo. Ci dadua mesuang lima. Apa sih, lima Januri? Coba ulang, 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 ulang. Ulang, Pak, ulang, Pak. Oh. Mata hati usak. Ulang. Siwa, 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 siwa. Jadi, bukan siwa. Sap, sap. Om. Bim, bang, olai, lo, gambreng. Satu, dua, tiga, empat. Yo, jaga, jaga pules. Tuh, betul, tuh. Ini, Cik. Ben, ben nyet lu pules di ini, majaga. Seken, eh. Oh, né seken, sik, dua, telu, yo. Yo, né dini, dini. Ah, bapak sik dua, soal lima. Sing, besik. Jogéd sing. Ya boleh. Ci, tuna kan kéné, Ci. Ci kan kéné. Seneng, Ci, cang, yo. Eh, kéné, kéné, kéné. Eh, cang, aduh, sing kan, Ci, yo. Nyén nyegek, cang. Cang masalah ké, Cang. Aja deh. Ci dah kédia-kédia. Wéh. Wéh, dah kédia-kédia, naé. Gitu. Nanang, cangé. Wéh. Cang abang aja. Sengeng mai ci, awal-awal ci, cang. Cangé sing nyak lah nanang gitu. Ci tuna lima ci, kéné sik. Begini sik, di duri sik. Né di dini sik. Ah. Kéné carané, kéné carané. Pang sing jejeh, pokokné da pules. Janger, janger. Majaga, jak konyang, majangeran. Majangeran. Ci dua magending. Ini dini, nah dini. Tadi olah ci papan sini. Nah, nah, ya, ya belok masih. Eh, sebenarnya cak sing nyangkang lah nanang kéné gobané. Seken deh nanang ci. Ah, aja, yang orang cancruk sing puluk pékéng sing masih. Ulo, ulo, pan, ulo, ulo, pan. Nah. Ci sik buka. Das pidan man cangé cepok jo, eh. Ci tomé ké cang mang plok nanang aja. Ah. Ci sik buka. Cang. Ci, ci dini. Ya. Cang dini. Yang ada liak ling itu ka ci amah. Yang ada liak ling duri. Ci amah. Ci amah bin. Adi cang. Ah, pokokné kan carané pang cang sing amah liak. Wéh. Eh, merekap aja. Yuk, yuk, yuk. Pulang. Yuk, yuk. Jangi janger. Awo, awo. Tadi awo, awo. Janger. Awo, awo, mun. Ah. Janger misi awo, awo. Iya, nak, kita zamannya awo, awo, cigidam, cigidam, yé, yé. Janger. Awo. Seng sengin, seng seng janger. Awo, awo. Seng sengin. Cigidam, cigidam, yé, yé. Seng janger. Salian dulu lado si cigidam, cigidam, yé, yé. Awo, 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 awo. Langsing lanjang. Awo, awo, cigidam, cigidam, yé, yé, awo, awo, awo. Awo. Apa dapat cipan? Adi kéto bapan bapan cilik. Apa nih bapan ci? Sing, ya dini lah dini. Jangan mau melain. Apa patuh potongané kéné? Hah? Cuma bungutné kan tebelan ini. Matané usah. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Cilak, rata-rata lama aja. Cang di tengah, cang di tengah. Jangi, jangi. Arasi, jangi, jangi. Awo, awo, awo. Idam, idam, ye. Wéh, wéh, wéh. Wéh. Aduh, aduh, aduh. Eh, dodong. Aduh. Eh, cigidam, cigidam, yé, yé. Eh, awo. Awo. Awo, cigidam, cigidam, yé, yé. Awo. Awo. Awo, cigidam, cigidam, yé, yé. Apa yé, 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 deh? Patung asin. Eh, tuh. Adi kembar, adi. ternyata mara Nanang kén apa saudara kembar né. Janger, janger, janger. Adiknya, Ci, Ci. Aduh, adi ada jelema menas bola voli né. Janger, janger. Apa ya lem lah, Bio? Nyén. Yo, Nanang, Ci. Ih, siapa kamu, sok kenal aja deh. Kamu pasti. Kamu sok kenal. Adi sing tau. Engké, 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 engké. Engké. Kamu mau tahu rasanya? Belum. Bangké kayak mau kecat. Engkén, Ci, Pak. Langsung engkén. Oh, sehat, Ci. Hei, nyén, wéh, siapa kamu? Cowok atau cewek? Eh, cewek bo nyonyo né, no. Oh, nyonyo tuh. Oh, tuh nyonyo tuh. Pada aja galeng tuh. Takon ya, Pan. Takon, Pan. Nyén ya né mai uyak-uyak ngaduk-aduk nak majanger kan. Mau kenalan? Enak kita mau kenal. Wéh, omong enak kita mau. Enak. Bagus ya. Hah? Oh, wah, bagus. Bagus. Oh, ih, yo kamu belum wanen, mau kenal. Kamu bisa aja deh. Iya, iya. Ih, tuh nyén tuh. Wéh, lima cintut liak, Pan. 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 Masih, Pan. Oh, lima cintut liak tuh. Mau gelebuk pun. Orang yang di cemen, eh. Ngentot-ngentot, jorok tahu. Eh, kamu. Cabi-cabian. Nyén, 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 Ci, Nyi. Eh, kamu Angry Bird. Ada Angry Bird. Cék kéné foto aja Angry Bird. Ih, ih. Wéh, nyén sebenarnya makéngkén siapa tuh? Nyi apa Ci? Nyi, Nyi. Nyi. Wah, salah, salah. Solak apa nih? Wéh, kenal ya. Kenal ya. Oh, demen tau? Giginé man betako gedé-gedé. Nganu manusa ajak telu. Ada jelema ajak telu, gitu ya. Jelék, jelék tenang. Jelék, jelék, ki orang ajak telu, cang ganteng. Wanin orang jelék. Ada jelema jelék-jelék ajak telu, wéh, Ci. Yang bagus, wéh. Wéh. Nya. Tuh, dua telu ke telu jelék. Tuh, bos, sik, dua telu jelék, cang ganteng. Ci, ya bareng, cang. Sing kena ketekan ini, itu so dua telu. Tuh, bos, sik, dua telu. Yo. Sing, ini kan. Wah. Wah. Wah, apa, Pé? Wéh. Apa, Pé? Wéh. Wéh, kadén cicang sing nyeh. Nah. Kadén cicang sing nyeh, kadén cicang nyeh, gitu nah. Aduh. Kadén cicang nyeh. Eh, ngujang Nyi mai. Dini kita uruh lengo. Apa tuh artinya? Dini kita nawang kencang. Ah, men apa? Bingung ngatanan waneh putusan uling diwal sing kira. Wah, bunyi bejak ka bunyiné. Ai, ngong, kutus, kutus, mana, mana, kutus, kutus. Kutus sang walu nateng dirah. Musuh né, musuh. Beparayu, angruga kena jagat Kediri aja. Wah, dong Nyai main agih nguukan gumin wakéné kéto. Iya, iya. Hei. Sing nya, sing nya, sing nya. Jangan keras-keras, sabar. Do nak gemes-gemes. Sing dadi kéto. Ah, iya, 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 semua, semua. Udah aja, udah. Kenapa? Eh, pokoknya dia bisa ajak ngotok, asal bawa walu nateng dirah, orang jak musuh nih. Woi. Jak rebut, rebut, jok, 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 nasné, jok, cang balik, jok, jok, jok. Rebut. Jok, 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 cang balik, jok, jok, jok. Wéh, cang mau balik. Cang sing bani, wéh. Panci malu. Jangan, Ci, Pan. Enten, buang cang pedih nih. Ayo, ayo, ayo. Ayo, lihat. Ayo, kamu aja kena nyi, ya kena nyi pedih, kena nyi sing. Ong, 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 ong. Rebut, rebut, rebut. Bang tawar asalnya. maksudné, wanén, wanén. Engké maksudné. Jak lawan né. Bang baju dah gedén. Bénan kagoréng sosis né. Lebihan saos nah. Amah malu not. Ngudiang sosisné di sisi gantung. Né liak belog né. Belog né, apa nyidang ngejuk. Ya ngudiang ya tujuanné dadi liak jemak gaé. Ngudiang tujuanné liak. Cak. Engkén. Setata ngematiang-matiang wong tanpa dosa, nyi. Ayo, yo, mangkana, yo, yo. Nah. Wah. Né madan liak nista. Né nu lu jani kapaksak, he? Wéh, do, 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 né bapak, né bapak sih. Wéh. Wéh, yan cang bapak tiban ya mengasuh. Pasang daging karong. Yan ia bapak ajak ci, nyén ajak ci mulih. Né ajak cang mulih céwék né. Ai. Kata ke bapak. Wéh. Wes. Bangké cang sakit. Jok, jok, jok. Wéh, yan, yan. Udah main setor bangké yang sakit. Yan kok kéto liu ya mau bunyi. Hah? Dah bahaya liu bunyi né. Yuk. Sak, sak, yuk, yuk. Ayo, ayo. Eh, eh. Tuh, ya, cak. Ablong. Ai. Yuh, kéngkén jani guminé ratu. Kéngkén gumi jani ratu, apa bungut sangklo to? Ya panak duraka ya. Aja né. Mai. Kéngkén jani jero klian, sira tangkilan tiang mangkin. Jani kéné gumié. Sapunapi? Jani Gusti Patih Agung Pendakan. Dané tas Dadi Agung Patih tu tas bas. Ah, bejek, Cik. Dané Gusti Patih tas karo maguna sing ada lén. Dané nu ada dini. Lakar ninih enggak. Jani kéné pasing ngal kasep lan jalan tangkil ke puri pasing. Tangkil, cai, nini, wah. Jalan, eh. Wah, duh, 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 wah, wah, wah. Wah. Tangkil, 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 dané. Oh, inggih Gusti Patih. Medal, medal, cokor I Gusti. Duaning sampun antar antuk titiang nyanggra, sampun medal kula cokor I Gusti. Ya, boy. Boya titiang doh ring ajeng cokor I Gusti. Inggih, inggih. Boya ja titiang madong-adong. Bani titiang inggih cokor. Alen. Wah, ini dia. Paman, paman. Cacadin gelah, cacadin, paman. Iya, lakar alih aja saya. Iya, reda di tiang, Sumati. Yan paring swarga loka kadi siap. Wih, yan reda ring swarga loka, kadi apa di jani? Yan rereh titiang ring swarga waluya nénten tios Sang Hyang Yama Palungguh. Sang Hyang Yama. Aduh. Matur kamu pisan. Iya. Yan maring segara kadi siapa tuan? Yan aliang lan dadi di jagat. Nggih, mamitang nugra titiang, ya rereh titiang dané Gusti Patih ring tengah segara. Ya. Anggo mawibawa sakadi Sang Hyang Baruna Palungguh. Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna Kabirawa. Nggih. Anggo titiang. Nggih, titiang. Nggih. Ada kawinting kita. Waduh, nggih, nggih. Paman, paman, iring, iring lah, paman, kéréang, kéréang lah. Pang sing bener alpaka ngiring kapin dané Gusti Patih. Terus, terus, terus. Nah, ngiring dané Gusti Patih. Nah, pang kéto mabena bareng mara. Nah, bareng bena ngiring pamargan dané Gusti Patih. Luir Sang Hyang Nrapati. Apa saut di depan? Dia cara cicing makerah, cing. Semangat, titiang. Oh, semangat, para anu di depan. Semangat. Semangat. Terus, terus. Iya. Nah, yo bener tuh, tadi tungkas ngiring dané Gusti Patih. Nah, oh. Jani oné-oné di dia lakar yang sai. Wéh, mau, mau. Ane, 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 ane. Dados matiosan katawadanan Cokor I Gusti. Waluya kadi pucuk pucuk yan gamangan titiang Gusti napi wénten. Dados rahat pisan pikayun Cokor I Gusti. Duh. Sengko antuk dané Ratu. Aduh, marakan kita para tamu. Nah, parang-parang lah, saya tak megang. Rumenget pun tiara kiana pati. Éling dané. Mara dané, inggih indik napi punika? Ri lampah ranten suprasama. Semeton dané kejang. Semeton gelahé ni malu, Paman. Apan sampun ngemas-emasan. Jang makejang suba ngemasan. Ngemasan kasor, ngemasan padem. Inggih, inggih. Oh, maka mimitannya. Tuh, panas sampun. Oh, yéning lanang sebel kayun dané. Sungsut kayun. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Punapi antuk mapikayun mangkin niling jagat riki. Duaning Gusti Patih. Lagi, titiang, titiang, Patih. Ané mangkin érangan kayuné. Ida yang érang pisan pikayun Cokor I Gusti mangkin. Paman dané tulang mayat, andel-andel, tapi, tapi, di raja. Tapi pikayun mangkin. Lagi, titiang. Saya, kita menang saya. Ya, paman nya menang saya nya, paman. Yo, nya sebut. Ya, antan ketos kutra datang kena tapak ya, ya. Nah. Sekondén pegat limoné kedua. Makejang sing kama kirig. Sing kama kirig. Né, mara. Iya. Rukendra ikanang perut. Kediri Raja. Wo, gumi dini Kediri Raja, paman. Wantah watrasanan sira Walu. Sing jado lén, mula ulian iya I Walu Natén mirah. Mapan agung dosa kurang pati. Gedén pelih kapin aja nangkih né. Inggih mangkin sandang, sandang pikayun mangkin cek, cek. Inggih, iya. Lumujuk parang dening raga. Nah, jani kemo, alih kemo ke gumin dirahé. Jalan. Jani raga jam. Inggih, patut, patut. Nah, pangkalan nemu bagian liar. Nah, nah, nah. Tut, turi lampah. Inggih, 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 inggih. Nah, lanjut. Nek kacau jalan, jalan. Ya. Kenapa, pamit, para saudara? Tapi, oke, oke. Nah, ada benang enak. Nah, belum, ayo, belum. Benang duit. Iya, bener. Inggih, terus margi. Wah, margi, margi. Ayo, ayo. Masih yang liak, nyanyi. Masih ingat dagang liak ke Pekan Badung, eh. Weh, weh, weh. Tapi niki. Wan, pawardanan sampun prapta maring. Cek sing merasa tindak batis sakit beket. Didi diancak-ancak gumin dirah, ro. Wih, wih, seram saja nih. Wih. Ana suarane gagak, aga galak. Oh, gua, aga galak. Ada munyin kedis gua. Ya, ya. Yeki kinaning manjing ikanang Betari. Lah, nih. Nih ciri-ciri raga masuk gugumin liak atau, Bang? Hah? Nggih. Ya. Enak, lucu, bertahan. Nggih, harus terus, memargi terus. Mang Nogles. Alah, alah, alah. Selah, selah, selah. Dados melipat, kan? Nah. Sampun prapta para wonten ing grahan sira Walunada. Wih. Né, wisman ya Inalunada né kéné. Yukti, yukti madurgama ikang. Wih, jag serem pesesan, Gusti Patih. Aduh, ya, ya, jejah, jejah. Ayo. Wih. Ana, ana usus. Wih. Ada usus. Ana limpa. Ada limpa. Makejang magantung baduur, Gusti. Oh, isin jeron manusa. Wih. Madurgama yukti. Saja aéng gumi ini. Artiné monto ya ngamatiang nak sing lah pelih liak. Apa ya kadén to? Hei, inggih. Adiang punapa sunia ikang. Duh, dadi jak sepi. Pan. Ya. Yuasa di. Manawa wata turu sira Walunada. Mirib ya sedang kiapa ya to? Raka? Inggih, titiang. Kita turiang sekena. Inggih, titiang, Mas. Inggih. Wéh, wanéna Bayu Pan. Bang Taén. Wéh, saksana mlaib. Wéh, ngalenten liaké to. Woi. Wéh. Kondén ciman. Kéngkén. Aduh. Kéngkén. Walunada, Ratu. Sadi nonton, nonton Mahabharata. Ya. Ampun. Mahabharata. Iya, nonton Mahabharata. Coba liwat. Salah, Cung. Jak satato dlemong. Rekam, gitu. Inggih, titiang mrika. Coba, coba tingalin semalam. Ada sing mantu gas. Mau tingal, tingal. Ampun tiang kalih nggih. Yo, yo. Tidak liu. Meh, engaran. Ayo, ditu malu. Apa sih? Engal. Nih, gitu. Sedang gerok-gerok. Pulas, pulas. Wéh, cak. Cak, cak, cak. Eh, jangkut, jangkut, jangkut. Bengal bangkau das nih. Woi. Woi. Walunada nirah, Nyai. Engkén itu nyeni, ah. Yang kayak pulas. Hah. Iya, iya, Diki. Paling-paling di Kediri Raja Prayoga. Né dulang mangat di Kediri Raja. Tabang wijang Kediri Raja, mai. Apa nanggung dosa kurang mati? Né, Nyai gedé pelih Nyai né. Mati, mati wong, anu desa. Setata mati anak sing lah pelih. Ngalana angki ujik to madaliak nista, ada to. Ya, iya, né bodoh lemo ben ya. Iki tu. Atol pecenang duit. Bang Taén. Halo, halo. Ayo, kita. Leman, ngemet. Inggih. Inggih, inggih. Iya, iya, iki kowe lanjut ke mana? jak. Alon-alon, Gusti Patih. Hei! Hei! Hei, hei. Hei, alon-alon. Mangkin, mangkin, mangkin. Yén sapuniki sanang. Apilayu. Apa katon tenta? Sira I Walu Nadeng Dirah. Atuan tuhu prawira inganika. Jatianian, jatianian, nista dama, nista dama, pepatah inganika. Yan mingkene ulah tu. Yan mingkene ulah tu. Niat, niat. Sira, antekan ia sira I Walu Nadeng Dirah. Wiprayata. Wiprayata. Wah, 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 Apa naku aminta Waruna Graha ring Betara kabeh. Mapan ring sajeroning pangideng-ideng. Utara, Purwa, Daksina, Pascima, lan Madya. Tumujung aku ring utara. Batara Wisnu, Batara Wisnu, asung winugrahan. Dadi to katon liak katumpang jatuh. Wah, girang rupannya. Wah, tetayungan senjata satu. Wah, surutan dia. Maring nyali, maring nyali merangki. Tulung! Tulung mémé kula! Mémé kaparan pandung! Kaparan pandung mémé kula! Apan aku sampun ngaweh sananing Durga Pecari. Omah sung awak sariranku. Betari Durga asung kerta lugraha. Malu maring Siwa Dwaran. Maweh kang Durga kabeh. Katekanin Ni Calonarang. Loh, Durga Ulung, Durga Dedaweng, Kalika Yusrana. Manusung awak sariran. Apan riwus pangaweh pangiwa mawisesa. Apiatu mangkin pasayuban maring taru salpa maliu reksa. Angetang pratidya Baskara Budo, Baskara Budo. Cepet. Ya. Wah, wah, wah. Cepet, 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 cepet. Aduh, aduh, cantik. Waring susah.